Cerita tentang Tufail bin Amru ad-Dawsi. Tufail adalah pemimpin kabilah Daus pada masa jahiliah. Dia adalah salah satu pesuk pemuka Arab yang mengaruh dan salah seorang tokoh yang terhormat. Beliau juga gemar memberi makan kepada orang yang lapar, memberi rasa aman kepada orang yang ketakutan dan melindungi orang yang memohon perlindungan. Beliau juga adalah seorang pemuda yang beradab, cerdas dan pintar. Tambahan, beliau adalah seorang penyair yang memiliki perasaan yang peka dan lemah lembut. Al-Tufail meninggalkan rumah tinggalnya di Tihamah menuju Mekah. Al-Tufail mengisahkan, aku tiba di Mekah. Begitu para pemimpin Quraisy melihatku, mereka mendatangiku dan mereka menyambutku dengan begitu mulia. Lalu para pemimpin dan besar mereka berkata kepadaku, ya Tufail, engkau telah datang ke negeri kami. Ada seorang di sini yang mengaku bahawa ia adalah seorang Nabi yang telah merosak urusan dan mencerai-berai persatuan serta jemaah kami. Kami khawatir ia dapat mengganggumu dan mengganggu kepimimpinanmu pada kaummu sebagaimana telah jadi pada diri kami. Maka janganlah engkau bicara dengannya dan janganlah engkau dengar apapun dari bicaraannya sebab ia memiliki ucapan seperti seorang penyihir yang dapat memisahkan seorang anak dari ayahnya, seorang saudara dari saudaranya dan seorang isteri dari suaminya. Aku pun pergi ke masjid untuk bertawaf di Mekah dan mengambil berkah dengan para bahala yang ada di sana sebagaimana kami melakukan haji kepadanya untuk mengagungkan bahala-bahala tadi. Akan begitu, aku masuk ke dalam masjid yang aku mendapati Islam berdiri melakukan solat dekat Kaabah bukan seperti solat yang biasa kami lakukan. Ia melakukan ibadah bukan seperti ibadah yang biasa kami kerjakan. Aku senang melihat pandangan ini. Aku menjadi tercengang dengan ibadah yang dilakukannya. Aku mulai mendekati kepadanya sedikit demi sedikit tanpa disengaja sehingga aku begitu dekat dengannya. Kehendak Allah bicara lain sehingga ada beberapa ucapannya yang hinggap di telingaku. Aku mendengar bicaraan yang baik dan aku berkata dengan sendiri, celaka kamu wahai Tufail, engkau adalah seorang yang cerdas dan seorang penyair dan engkau dapat membedakan antara baik dan buruk. Lalu apa yang menghalangimu untuk mendengar apa yang diucapkan orang ini? Jika yang dibawa olehnya adalah kebaikan, maka aku akan terima. Jika itu adalah keburukan, maka aku akan tinggalkan. Kemudian aku mengikutinya dan masuk ke dalam rumahnya. Aku pun turut masuk. Aku berkata, ya Muhammad, kamu telah menceritakan kepadaku bahawa kamu begini dan begitu. Demi Allah, mereka terus menerus membuatku khawatir darimu sehingga aku menutup kedua telingaku dengan kapas agar aku tidak mendengarkan ucapanmu. Kemudian kehendak Allah berkata lain sehingga aku mendengar sebahagian dari ucapanmu dan aku menganggap hal itu adalah baik. Maka ceritakanlah urusanmu kepadaku. Beliau menceritakan urusannya padaku. Beliau juga membacakan untukku surah Al-Ikhlas dan Al-Falaq. Demi Allah, aku tidak pernah mendengar sebuah ucapan yang lebih baik daripada ucapan beliau. Dan aku tidak pernah melihat urusan yang lebih berurus daripada urusannya. Pada saat itu, aku bentangkan tanganku kepadanya dan aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan bahawa Muhammad adalah utusan Allah dan aku pun masuk Islam. Aku tinggal beberapa lama di Mekah untuk menjadi Islam dan selama itu aku menghafal beberapa ayat Quran yang mudah bagiku. Begitu aku berniat kembali kepada kampungku dan aku berkata, ya Rasulullah, aku adalah seorang yang dipatuhi di keluargaku. Saat ini aku mau kembali kepada mereka dan menjadi penyeru mereka kepada Islam. Berdoalah kepada Allah agar ia memberikanku sebuah sanda kekuasaannya yang dapat menjadi penolong dalam berdakwah kepada mereka. Maka Rasulullah langsung berdoa, Allahumma ij'al lahu ayatan. Sewaktu aku mendatangi kaumku, aku tiba di sebuah tempat yang tinggi di sekitar rumah mereka. Maka turunlah sebuah cahaya di antara kedua mataku seolah sebuah lampu. Aku berdoa, ya Allah, jadikanlah ia bukan pada wajahku sebab aku khawatir mereka menduga bahawa ini adalah hukuman yang ditimpakan ke wajahku kerana aku meninggalkan agama mereka. Maka cahaya tadi bergeser dan turun kepada pegangan camatiku. Maka para manusia yang ada pada saat itu mencuba untuk melihat cahaya tadi yang ada berada di camatiku seolah lampu yang tergantung. Dan aku datang menghampiri mereka dari lembah. Habis turun ayah menghampiriku, beliau saat itu sudah amat tua. Aku berkata, kita sudah tidak berhubungan lagi. Aku bukan milikmu dan engkau bukan milikku. Ia bertanya, mengapa begitu wahai anakku? Aku menjawab, aku telah masuk Islam dan mengikuti agama Muhammad SAW. Ia berkata, duhai anakku, agamaku adalah agamamu. Maka aku berkata, kalau begitu mandilah dan bersihkanlah pakaianmu. Lalu kemarilah agar aku mengajarkan apa yang pernah aku pelajari. Lalu beliau mandi dan bersihkan pakaiannya. Kemudian beliau datang dan mengucapkan Islam. Kemudian isteriku datang dan aku berkata kepadanya, kita sudah tidak berhubungan lagi. Aku bukan milikmu dan engkau bukan milikku. Ia bertanya, mengapa demikian? Kemudian aku berkata, Islam telah memisah antara kita. Aku telah masuk Islam dan mengikuti agama Muhammad SAW. Ia berkata, kalau begitu agamaku adalah agamamu. Ia pun berangkat mandi dan kemudian aku paparkan Islam kepadanya. Setelah beliau meminta kepada Rasulullah untuk membakar berhala di perkampungan Daus, ia tiba di sana dengan tekad bulat. Beliau berkata, wahai Zulkarnain, aku bukanlah termasuk para penyembahmu. Kami lahir lebih dahulu daripada dirimu. Aku akan mengisi api dalam hatimu. Seiring api melahap-melahap berhala tersebut, maka terhalap juga kemusyrikan yang ada di kabilah Daus. Seluruh kaumnya masuk ke dalam Islam dan mereka melaksanakan keislamannya dengan baik. Dalam perangan Al-Yamamah, Tufail bin Amr ad-Dawsi tertimpa ujian yang begitu besar sehingga ia jatuh sungkur sebagai seorang syahid di medan perang.
Sedangkan anaknya yang bernama Amir masih terus perang sehingga sekujur tubuhnya penuh dengan luka dan telapak tangan kanannya putus. Ia pun kembali ke Madinah dari Al-Yamamah tanpa ayah dan tapak tangannya. Impian untuk mendapatkan syahadah terus membayangi Amr sejak ia berpisah dengan ayahnya. Begitu perang Yarmouk meletus, Amr segera menyambutnya dengan orang lain yang bersemangat. Ia terus saja perang sehingga mendapatkan syahadah seperti yang didapatkan oleh ayahnya.